Siemens Rusiyege qarşı. Sanayı kontserni turbinalarını Qırımğa yollağan Rusiye şirketlerinen mahkemeleşecek. Davanı Moskva arbitraj mahkemesine berdiler. Rusiye devlet şirketi Krasnodar diyarında inşaatnı qurmaq içün donatuvnı satın alğan edi. Amma birazdan turbinalarnı işğal etilgen Qırımda elektrostantsiyasınıñ qurucılığına yolladı. Bu muqavelege ters kele ve cezalar rejimini boza. Rusiye Federatsiyasında Almaniya elçisi aytqanı kibi, zıddiyet halqara yatırımlarnıñ tüşmesine ve Moskvağa işançnıñ coyulmasına sebep olur.